Langon di kargrg di sinabota. Ari? Mapiya video na, kuwan pa sa. Giyoto, giyoto. Sa langon o ba sida pangaliyo. Sa kani di kira tagi no niya, sa koto sa giyoto, giyoto. Ada video iran on na. Di iran di pambabasa sa manga rarata. Di timbarangan na basa. Na manga sigpat. Giyoto, giyoto. Pero so manga live na, minting man. Kaya pakasold na ito, di sold na ito pa. Rilaan o Allah so rido ka manga taw, ay, pto kiran so galbk iran a marata. Na bobolos kano dn, manga bangsa mi, manga pagari mi. O. Kna kami niyo aya. Masha Allah. Allahu Akbar. Masha Allah. Sa so manga pagari mi, manga babay mi, a katana miyakapanik kano anan. Na malo kano dn, malo kano dn, na mana oto. Di preparado sa matimpla iyo san a kapi. Oway. Dapat ako estado. Oway, giyoto i kinanglan. Lagid a kagabi na man, na wana ala na di pwede lang iyo kapi. Oway. Tano di kapakakapi-kapi. Giyoto i mataan a bnar. Managi nga si babay ami, si Jannah. Masha Allah, mapiya pman a papirasan a kagabi, babay ami. Masha Allah. Masha Allah. Masha Allah. Alhamdulillah. Terima kasih, orang. Sama Sofian. Masha Allah. Ano niyo di preparado so kape niyo? Ano sa di, salamat amo, orang. Masha Allah. Wa, miyada, wa, miyada, Hussein. Masha Allah. Ya, para ano ni preparado sa giyangkaya maana niyan na kape. Kaya minimal giyangkaya limo o Allahu Ta'ala kape. Wa. Aya kapkhailay rakn i sister na ba ko sobra 20. Masha Allah. Si Brother Royal, ba't naman po hindi? Itong lugar natin na hindi lang para sa Muslim 'to, para din sa mga hindi mga Muslim, kayo ay welcome sa ating lugar. Kayo mga kapatid naming mga Katoliko, hindi namin kayo pinagbabawalan sa aming mga lugar o manood sa amin. Kayo ay, kami ay nagagalak na kayo ay naririyan. Masha Allah. Yung sunod na mapag-usap, Ustad. Mapag-usap ka pan na, ano, madakar man na rin siya. Mga bubundis, ano? Mga ano, no? Malo kano san pasin, wa alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh. Insha Allah, pagkatapos nating uminom ng mainit na kape, ay mabutihin nating tayo ay tumalakay sa mga ibang usapin sa Islam. So, Allahu Akbar. Sino yan? Huwag kang magdusa. Oh. Masha Allah, Masha Allah. Kul Masha Allah, brother, sister. Sabihin mo na lang na Masha Allah, Masha Allah. Oh. Maraming salamat sa appreciate, Masha Allah. Waalaikumsalam. Kay Sinida, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pwede na po kayong magkape riyan kasi dito ay nagkakape muna kami. Pagkatapos, insha Allah, ating pag-usapan ang ating tatalakayin, insha Allah. Si Jesus, si Isa alayhi salatu wassalam, brother, ay siya ay aming pinapaniwalaan bilang propeta. Siya ay aming pinapaniwalaan na bilang propeta. Siya ay mahal namin sapagkat siya ay propeta ng Allah subhanahu wa ta'ala. Yun. So, yun lang. Ang mayroon tayong hindi pagkakaunawaan, kayo ay paniniwala niyo sa kanya ay siya ay Panginoon. So kami ay paniniwala namin sa kanya ay siya ay propeta. Propeta ng Allah Ta'ala. So, pwede muna kayong, ano, magkape muna riyan. Kasi kami ay salukuyang nagkakape muna. Ayan sina sister, nandiyan na sila. Masha Allah. Pagkatapos po natin magkape, insha Allah, ipagpapatuloy natin ang ating tinatalakay. Insha Allah. So, mga kapatid, mga kababaihan namin sa Islam, so sana ang gawin, mangibabaw sa usapin natin na ngayong araw ay yung pagmamahalan lang, pagkakaibigan. Insha Allah, pagari ko. Oway. Si Khalil bin Khalid. Insha Allah, pagari, ana, na batiyan tano amay. Di ka na na-PM ka, o ba, insha Allah, na batiyan ami amay, o. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kay Jean. Oway, Arya Khalil, masha Allah. Oway. Chat ko, pini Ustad Makalar, so, oway. Mga ano. Ano ba yun? Ay. Okay, Ustad. Nasa wala. Okay. Paalala ko din eh. Oo. Oy, aya na pagari ami si Jamail, tig iyan, Ustad, pamataya ka ko na san sa surah. Masha Allah. Oy. Kapakay. Okay, na giraw oto a kapipitan, na itano di kapanasmi. Oy. Insha Allah, na kapakay amay na mataya tano ron, na rista do. Insha Allah, na amay. Mato na kataya pisad na mipasin, na giyangkaya kapi. Oy, tonaa i Ustad a kapi, malonga kiran pagilay, na kabiran man mipakawit. Mataya kapi tano. Oy. Masha Allah. Mapiya bo na malolom sa sarkiw langon. So manga pagari ami a comment, tig iran o ba sii kami sa Saudi. Aya ka sii kami man sa Pilipinas, manga pagari ami, manga babay ami. Oway. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. O, sii ari sa, sii sa Taguig, siringan ami siran sii. Oway. O, so adn a manga pakaiza iyo. Oway. Ana, kowan, na oto kapakay na ipakaiza iyo. Kapakay pakaloyin tano, a giyangkaya so manga lalong, manga lalong na kapakay pakaloyin tano. Pako sa da, sa kadni pakaliron, dapat ka. Apa igira di magosin sa niyo mga to. Alongan na pa, sira pa, Ustad. Ang yakuan, okay. Sama na, wala na, sira pa ko. Masha Allah. Sa sangkap pala yan, mami. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Pagari mi, oway. Na giyangkai toril tano, na 3-5. So, monthly si, o mga renew. 3-5. Oway. Manga mama bo sa manaya, manga pagari mi. Ipoon sa 9 ragon taman sa 22 ragon. Oh. Qul lahum ya ustad. Qul lahum, Sibuya so, aya bo a, sibuya matatago nga madrasa tano. Sii sa Taguig, malapit sa Bandar. Bandar Halal Market. Bandar Halal Market. Aya dn a ngaran a giyangkai a madrasa tano na giyoto dn so kalalamitan ron na Al-Imam Ash-Shafi'i li Tahfidhil Qur'an Al-Karim. So, aya maana niyan na mababaya misita, odi na mag-inquire. Na insha Allahu Ta'ala na open a giyangkai a madrasa tano. Insha Allah, insha Allah. Ma'had Madrasa Imam Ash-Shafi'i li Tahfidhil Qur'an Al-Karim. Welcome, brother. Si Saina, dosa so bigla ka kababaya sa hafidh. Liwanagi ngka rkami, sister, giyangkanan a pakaiza ka. Khapakay mag-comment kano, sir, kami, odi na mag-message na lang po kayo sa amin kung mga nagtatanong dito sa madrasa natin. Mainam po na kayo ay mag-message, mag-PM sa atin. Kung kayo man ay bibisita sa aming lugar, ay kayo po ay welcome na welcome. Lalaki man po kayo o babae, kayo po ay welcome sa ating live, sa ating office. Insha Allah. Alaikum salam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alaikum salam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Saya ba ko niya ba na pwede? Masha Allah, kay MC. Masha Allah. Ano i pagawidan o wata igira paganay a sod o toril i. Medyo kalaliman. Aya dn a kalilid a kowan, aya dn a pagawidan o morit a pangadi na sod so manga pagawid sa manga bangkala iyan a ipsambi iyan, manga gamit iyan sa CR, nago pagawid sa Qur'an iyan. Giyoto bo, sister. So iga niyan, oto, oto. Wa alaikum salam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Pkn'gkami niyo. Oh. Wala, wala, wala. Sa maana manga bangsa mi na gnagi wagi nga di ami di kapakatero. Adn oto a, oh. Na, wa. Ada pati o na, sa, kira manga di. Sa maana manga babay ami. Ago giyanan a babay ami si Janda, sa maana pkn'gkami niyo. Alhamdulillah. Alhamdulillah. May tumatawag sa atin minsan, kaya napuputol ang ating live. Di ako sa sorga. Aya pasad a miyamatay langon, di? Di. Iyo, miyatamatay. Piya, langon manga, kowan, manga toma o Imam Al-Ghazali. Sa marwasa no study ko. Ano man? Kaya qabla an nabda, na qul shay'an. Ha? Sa ni makataros sa nga pulusin, insha Allah. Allah. Na. Insha Allah ta'ala na malo ko di pamagampir-ampir. Sa maana na malo kami di makapasad kapi. Owa. Sa maana na di tano di pagilay na antonaa i mapiya a bandingan. Antonaa i mapiya a pagosayin tano sa giyangkaya maana na kiyagabi niyan. Owa, insha Allah. Para so aya maana na manga pakaiza tano. Manga pakaiza o manga babay ami na go so aya maana na manga pagari ami a manga dato. Na insha Allah ta'ala na malo niyo dn a pamimikiran a so iphamakaiza iyo. Odi na iphamakaiza iyo, insha Allah. Makipantag ko aya maana na wakto. Oman tano dn mag-live na madakl a pigisa. So aya maana na wakto na aya kapsold siya pagari ami, o aya maana na wakto a Maghrib, na igira a 6:40. Igira ko na 6:35. Oway. Lagid a mida-bida so aya maana na kapsold o wakto sii ko aya maana na oman i darpa. Sii sa Manila na aya dn a kalilit siya ko kapsold siya wakto na 6:40, 6:35. Sa maana na aya niyan siya bn kiyapag-alas 6, sobra alas 6. Na da pn a makalibotang, miyakaliwaliwanag siya pn. Oway, miyakaliwaliwanag siya pn. Na ino ka katawan bo o manga bangsa tano a makamamasa imanto. So manga tago na Manila, na giyoto katawan iran a so kapsold siya o wakto. Kapsold iyan siya na 6:35, o antaa ka 6:40. Kiyaptindg ami sii ko aya maana na Salatul Maghrib. Alhamdulillah. Malo kano insha Allah di pamagampirampir, ka ati sii ka ba tano niyan kabegi ko aya maana niyan na mangosen, insha Allah. Alhamdulillah. Masha Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man ittaba'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam. Manga pagari ami, manga babay ami, kipagadatan, manga mapd tano sa giyangkaya live tano sii sa TikTok, masha Allah alaikum. Paganay ron na pphangenin ami sii ko Allahu Ta'ala, ba dn mapipiya ginawa niyo lalayon, oway, sii ko langowan a darpa a katatagoan rkano, kariribonan rkano, na pagipagpda rkano lalayon o Allahu Ta'ala so siyapiya. Allahumma amin. Manga babay ami, manga pagari ami sii ko agama o Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Da pisakatawan sii rkitano inonta na di imbanog sa toroan. Di imbanog sa toroan. Bawat isa sa atin ay naghahanap ng patnubay galing sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walang ni isa sa atin maliban lang ay naghahanap ng gabay galing sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngunit, dapat nating malaman na obligado sa atin, Muslim na lalaki, Muslima na babae, na siya ay makapili sa mga scholars, mga maalam sa Islam, na siya ang makakapaggabay sa kanya o makakapagturo sa kanya kung ano ang daan na dapat ay siya ay doon siya dadaan. Sapagkat sinabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa Quran, "Wa anna hadha sirati mustaqima, fattabi'uhu, wa la tattabi'us subula," ila akhiril ayah. Sinabi ng Allah Ta'ala, katotohanan na itong Quran, ang Quran, itong Quran na ito. Sinabi ng Allah Ta'ala, katotohanan na itong Quran ay daan na matuwid, na wa anna hadha sirati mustaqima. Itong Quran ay daan sa akin na daan na matuwid, sinabi ng Allah Ta'ala. Ito ay sundan niyo o sumunod kayo ron o doon kayo dumaan, sinabi ng Allah Ta'ala. Fattabi'u wa la tattabi'us subula. Huwag kayong dumaan sa maraming mga daan na iba sa Quran. Dahil kayo ay, pag dumaan kayo sa maraming mga daan na iba sa daan sa Quran, ay kayo ay ano ba yun? Mailalayo kayo niya sa Quran na daan na matuwid, na yun ang daan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. So, lahat tayo nakakaalam na ang Quran ay ito ang ating guideline. Ito ang ating, ano ba yun? Dito tayo bumabalik para ating hanapin ang daan papunta sa Allah o papunta sa paraiso ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. So ngayon ay maraming mga tao na sila ay kanilang ini-explain sa mga tao. Kanilang, ano siya explain? Kanilang ipinapaliwanag sa mga tao ang Quran. Bawat isa ay magkakaiba ang bawat isa ng pananaw o pagbibigay ng liwanag o pagbibigay ng eksplanasyon sa Quran. So, ang kailangan, sinabi ng mga ulama natin, ng Ahlus Sunnah wal Jamaah, sinabi ni Imam Al-Ghazali, na kayo ay makapili kayo sa mga ulama na magga-guide sa inyo para matutunan ang daan sa Allahu Ta'ala na siya yung Qur'an. Annahu yanbaghi lis-saliki shaykhun murshidun murabbi. Sinabi ni Imam Al-Ghazali, obligado sa tao, obligado sa tao na naghahanap ng daan patungo sa Allahu Subhanahu wa Ta'ala ay mayroon siyang maging shaykh. Ari, ustad. Kailangan ko lagi, mga pagari ami, mga babay ami, na so taw a di imbanog sa benar, na kailangan na adn a di on di makanggonanaw. Adn a mababaloy a shaykh iyan. Adn a mababaloy a, aya maana niyan na di on di, kowan, di on di mamagndao, ptarbiyat on. Ari, ustad, o, tarbiyat on. Liyukhrij al-akhlaq as-su'a minhu bitarbiyatihi. Para kon mga pagari ami, mga babay ami, para daw, sabi ni Imam Al-Ghazali, kung yung tao na naghahanap ng patnubay galing sa Allahu Ta'ala, para kung mayroon siyang mga kaugaliang masasama, ay ang shaykh na yun o ang scholar na yun ay kaniyang mapawala sa tao ang kaniyang mga kaugalian na mga karumaldumal sa pamamagitan ng kaniyang turo, wa yaj'ala makanaha khuluqan hasana, at pagkatapos niyang makuha sa'yo ang mga kaugalian mong hindi magaganda o mga hindi nagugustuhan ng Allahu Ta'ala, ang maipalit niya roon, ang maituro niya sa'yo na maipalit sa mga kaugalian na mga masasama ay mga kaugalian na mga kinalulugdan ng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. So, kailangan, hindi lahat, mga kapatid, mga kababaihan namin sa Islam na naghahanap ng haq, naghahanap ng guide, naghahanap ng pamanaturoan na siya ay kaniyang nahahanap na mismo. Hindi, dapat ay mayroon siyang ustad, mayroon siyang shaykh na magtuturo sa kaniya. Ari, ustad, o. Kasi ang tao, depende sa kaniyang guro. Halimbawa, tulad din yan ng mga estudyante. Tulad din yan ng mga estudyante na may mga estudyante na wala silang mga adab, wala silang mabubuting mga kaugalian, sapagkat hindi sila naturuan ng mabuti ng kanilang mga ustad. O sabihin natin na ang bata, dahil ang dahilan na siya ay nalulong sa kaugaliang hindi kinalulugdan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, sapagkat mayroon siyang magulang na hindi niya binigyan ng oras upang idisiplina ang kaniyang anak. Ha? So, kailangan yan na bawat sa tulad nating mga Muslim, tayo ay naghahanap ng patnubay ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, dapat ay mayroon tayong maging shaykh. Dapat ay mayroon tayong maging guro na magtuturo sa atin. Ang guro na yon ay ang maitutulong niya sa atin, mga kapatid, ay para maialis niya sa atin ang ating mga kaugalian na hindi magaganda. Ito ay mapalitan niya ng mga kaugalian na mga kinalulugdan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala budda lis-saliki min shaykhin yurabbih wa yurshiduhu ila sabilillahi ta'ala, li'anna Allah ta'ala arsala ila al-ibadi rasulan lil irshadi ila sabilih. Fa idha irtahala sallallahu alaihi wasallam min ad-dunya, faqad khallafa al-khulafa'a fi makanihi hatta yurshidu al-khalaiqa ila Allahi ta'ala. Yun, tulad ng nabanggit dito sa kitab na ating binabasa, sapagkat ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nung siya ay nabubuhay pa, ang kaniyang ginagawa o ang kaniyang layunin sa atin ay paano tayo mailabas sa pamumuhay na madilim. Tayo ay mamuhay sa Islam na siya yung liwanag. Wa shartu shaykh alladhi yasluhu an yakuna naiban li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam an yakuna alima. Allahu Akbar. Ngayon, baka may mga nagtatanong, kapatid, paano ba namin malalaman o makikilala Ang taong aming susundan ang kaniyang turo sa amin na aming kukunin ang kaniyang mga turo sa amin. Ano ba ang palatandaan? Kasi ngayon, ang ating tinatalakay, paano ba natin mapipili ang tao na pakikinggan natin ang kaniyang sinasabi o ang kaniyang turo? Ha? O, andamanaya, antonaa i okit, antonaa i tanda, opama na paratiyayaan tano a giyangkoto a di mangndao, murshid. O, antonaa i tanda sa pagonotan tano a giyangkoto a taw a mbaloyin tano a sheikh tano, odi na di rktano di inggonanaw sii ko manga galbk. Ang ona ya sabab, sinabi ni Imam Al-Ghazali, "An yakuna alima, la anna kulla alimin yasluhu lahu." Dapat daw, mga kapatid, ay dapat nating tingnan sa tao na siya ay nagga-guide sa mga tao, shaykh, ay dapat ay siya ay alim, siya ay totoong nag-aral sa Islam, siya ay may kaalaman sa Islam. Siya ay may kaalaman sa Islam. Yun ang unang kondisyon na dapat nating mahanap sa taong nagtuturo sa Islam na pakikinggan natin ang kaniyang sinasabi na dapat ay siya ay maging alim, siya ay maging maalam sa Islam. Sapagkat ang tao na siya ay, ano ba yun? Sasabihin niya o siya ay magiging murshid, ha? Paano niya sa'yo maituturo ang mga mabubuting mga kaugalian na kinalulugdan ng Allahu Ta'ala? Matatanggal niya sa'yo yung mga kaugalian na mga kinamumuhian ng Allahu Subhanahu wa Ta'ala kung hindi siya maalam, kung hindi siya alim. So, dapat siya ay maging alim. Masha Allah. La anna kulla alimin yasluhu lahu. Ha? Sa hindi lahat ng taong nagpangalan na siya ay alim ay pwede nating pakinggan ang kaniyang sinasabi. La. Hindi lahat. Wa inni ubayyinu laka ba'da alamatihi ala sabilil ijmal, hatta la yadda'iya kullu ahadin annahu murshidun. Bakit, mga kapatid, mga kababaihan namin sa Islam, na hindi lahat ng tao na nagtuturo sa Islam ay pwede nating pakinggan o pwede nating sundan ang kaniyang mga turo? Sapagkat sa panahon natin ngayon, mga kapatid, mga kababaihan sa Islam, ay maraming mga tao na kanilang sinasabi na, "O, kayo ay pumanig kayo sa amin, pakinggan niyo mga turo namin sapagkat kami ay maalam sa Islam, kami ay nag-aral sa Islam, kami ay mayroon kaming experience na kami ngayon ay pwede na kaming magbigay ng certificate, pwede na kaming magturo sapagkat ganito, ganito ang aming ginagawa." Lala. Ha? So, ito ay may mga palatandaan. Una, ay dapat ay ang taong nagtuturo sa Islam, kaniyang ini-explain ang Quran, ay dapat ay siya ay totoong maalam sa Islam. Ha? Ano ang pangalawang palatandaan? Palatandaan na dapat nating makita sa tao na nagtuturo sa Islam? Huwa man yu'ridu an hubbid dunya wa hubbil jah. Ayun. Una ay dapat nating malaman, mga kapatid, na mga sumusubaybay sa ating, ano ba yun? Sa oras na ito, sa ating live, masha Allah, ay dapat ay makita natin sa tao na yun na alim, ay mapansin natin sa kanya na siya ay kaniyang tinatalikuran ang mundo. Kaniyang tinatalikuran ang dunya. Dapat ay ang papakinggan natin na alim o nagtuturo sa Islam ay mapansin natin sa kanya na siya ay hindi niya pinoproblema ang dunya. Hindi niya pinoproblema na dapat ay siya ay maging mayaman, o hindi niya pinoproblema na dapat ay siya ay maging marami ang kaniyang kayamanan dito sa mundo. Ha, hindi niya yun problema. Dapat ay ang alim na yun ay siya ay tinatalikuran niya ang mundo. At saka, hindi niya gusto yung pagiging famous. Hindi niya layunin na siya ay maging sikat sa mga tao. So, ang maintindihan natin sa sinabi na ito ni Imam Al-Ghazali ay kapag ang tao na yun na nagngangalan na alim, nagtuturo sa Islam, na siya ay ang kanyang layunin ay ang mundo, kung paano siya magiging mayaman, kung paano siya magiging sikat sa mga tao, ay palatandaan yun na ang tao na yun na hindi dapat na pakinggan ang kanyang turo. Ha? Kasi sa panahon natin ngayon, ang layunin ng bawat isa, ha? Ano to, tabiya, sii ko di on kiyolawla ri Ustad, ay ang kanilang ginawang layunin ay paano sila magiging sikat. Paano sila magiging sikat sa mga tao. O problema nila ay paano sila magiging mayaman. Problema nila na paano sila makakahakot ng maraming pera. Ha? Ma yu'riduna an hubbid dunya. Hindi nila tinatalikuran ang mundo. So, yun ang dapat na unang palatandaan na kailangan ay ang tao na yun ay hindi niya gusto ang mundo, tinatalikuran niya ang mundo, hindi niya rin layunin ang pagiging sikat. Yun. So, marami pa ito. Insha Allahu Ta'ala, baka mamaya, pagkatapos nating magsambayang ng Maghrib, insha Allahu Subhanahu wa Ta'ala, pagkatapos nating magsambayang ng Maghrib, ito ay pagpapatuloy natin sapagkat yung mga estudyante natin ngayon sa Mahad, mga kapatid, yung mga estudyante natin dito sa madrasa, pagkatapos ng Maghrib ay magbibigay muna tayo sa kanila ng oras ng mga katanungan patungkol sa Islam para naman sila ay makapag-study, makapag-review. So, insha Allahu Ta'ala, tayo babalik. So, baka may 5 minutes pa tayo na ibibigay sa inyo. Kung mayroon kayong katanungan na hindi niyo naintindihan sa ating maiksi na tinalakay, pwede niyo nang i-comment para ating masagot, insha Allah, sa ating makakaya. Ya Allah, tafaddalu, ya ikhwa. Si Mister Hustler. You're welcome, sister. Masha Allah. Si Johari, Johairi, wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kay Bibi Rider, wa alaikumussalam. Masha Allah. Wa alaikum sa inyong lahat. Wa alaikumussalam wa rahmatullah sa inyong lahat. Insha Allah, pagkatapos nating magsambayang ng Maghrib, bibigyan muna namin ng kaunting aral yung mga estudyante natin dito sa Mahad. Insha Allah Ta'ala, magbabalik tayo mamaya. Yung mga nagtatanong sa ating madrasa, ito lang po yung ating madrasa na Madrasa Al-Imam Ash-Shafi'i li Tahfidhil Quran Al-Karim. Kung kayo po ay mayroon kayong mga anak o mga kamag-anak, kakilala na gustong mag-aral ng Quran at saka Islamic Studies, kayo po ay welcome sa ating madrasa. Kayo po ay welcome sa ating madrasa para kayo ay mag-aral. Turuan, aming turuan, insha Allah Ta'ala. So, kayo po ay mag-message lang po kayo sa atin, sa ating account, sa Facebook man o dito sa TikTok. Insha Allah Ta'ala, baka sakaling yun ang maging daan na sila ay makapag-aral sa pamamagitan ng inyong message, insha Allah. Wa alaikumussalam kay Nabila. Masha Allah. You're welcome, sister. Masha Allah, masha Allah. Alhamdulillah, sana. Insha Allah, sister, insha Allah. Si Azi. Kami rin po ay nagtuturo ng Arabic dito sa ating madrasa. Ito po ay personal lang po itong mga books natin sa ating madrasa. Ito po ay mga Islamic books. Itong mga nakikita niyong mga books sa likod natin, lahat ito mga Islamic books. So, yung naghahanap po ng binebenta ng Quran, pasensya na po, hindi po kami nagbebenta ng Quran. Pwede po kayong bumisita sa Quiapo. Oh. Pasensya na rin po sa mga kaibigan namin, mga sister na sila ay may mga nagme-message sa amin na sila ay humihingi ng tulong. Pasensya na po sa inyo sapagkat kami rin po ay mga normal din po kaming mga katulad ng mga ibang mga tao. Hindi po kami mayayaman. Kami rin po ay mga kasali po sa mga normal ng mga tao na hindi po kami mayaman. Alhamdulillah, kami po ay nakakakain ng tatlong beses bawat araw. Katulad niyo rin po kami, na kami po, hindi po kami mayayaman. Okay. Pasensya na po. Wa alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh. Na giyoto mga pagari ami, oway, kataya so mga murid tano sii sa Mahad, sila po inihintay po kami para magsambayang ng Maghrib. Insha Allah, pagkatapos naming magbigay ng kaunting oras sa mga estudyante natin dito sa madrasa, kami po ay magbabalik para maipagpatuloy natin ang ating tinalakay na kanina. Insha Allah Ta'ala, kung mayroon kayong mga katanungan, insha Allah, hanggat sa aming makakaya, aming sasagutin. Insha Allah. So, maraming salamat sa inyong pakikinig. Alhamdulillah, kahit papaano, nakapag-share tayo ng kaalaman. Ya, sapagkat alam namin ang kaalaman na ibinigay ng Allahu Ta'ala, yan ay amana. Yan ay, ano ba yun? Ipinagkatiwala ng Allahu Ta'ala sa atin. Hindi sa atin maitatanong sa kabilang buhay pag ito ay ating itinuturo, itinuturo. So, alhamdulillah, ngayon na nakapagturo tayo, nakapagbigay tayo ng oras na ating maituro yung kaunting kaalaman na ibinigay sa atin ng Allahu Ta'ala. So, kung may hindi kayo naintindihan ron, pwede niyong itanong mamaya, sasagutin natin. So, hanggang dito lamang. Maraming salamat. Kami magsasalam sa inyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.